Manusia uroe jih watée masa jipeugét kapai, kapai mantong kapai model-model, kiban model. Kemudian beurangkat generasi berikutnya ka hayeue bacut teuk. Kemudian generasi berikutnya hayeue lom. Pesawat nyang na bak geutanyoe uroe nyoe ka leubeh hayeue lom. Mungkin 10 thon kemudian akan diciptakan pesawat nyang leubeh tajam dan leubeh canggih lom. Maka, setiap akal nyang maju tetapi gohlom mampu mentelaah tentang Isra dan Mi'raj. Maka, Isra dan Mi'raj tersebut Allah neuabadikan dalam Al-Quran dengan kalimat Subhanallazi. Kalimat yang pertama neumulai oleh Allah adalah dengan kalimat Subhana. Peue makna Subhana? Maha Suci Allah. Dari pat Allah nyan Maha Suci? Maha Suci daripada segala kekurangan. Karena hal yang ingin Allah bicarakan tentang ayat tersebut adalah Isra dan Mi'raj, hal yang sangat langka di alam pikiran, hal yang sangat han mungkin jiteurimong oleh pikiran geutanyoe, maka hal tersebut Allah neumulai dengan kalimat Subhana. Seakan-akan Allah neuboikot di ateueh peumikiran geutanyoe, nyoe Isra Mi'raj nyoe ata lôn. Kareuna nyoe ata lôn, bék pike-pike ngon pikiran. Kiban cit barô sanggob jiteurimong lé pikiran apabila pikiran tersebut geutanyoe bandeng, geutanyoe barengi deungon iman. Akal, akal. Han sanggob, han, peukawen ngon iman. Watée akal teupeukawen deungon iman, lalu akal nyoe jibeuet oleh iman. Watée akal nyoe jipangke oleh iman, barô teubuka bak geutanyoe sanggob tateurimong Isra Mi'raj. Pakon sanggob tateurimong? Kon makhluk nyang tukang keureuja, tapi Allah yang memberikan kepada makhluk-Nya. Maka kalimat Subhana gunci, Maha Suci Allah daripada segala kekurangan. Allah han sama dengan makhluk. Peue atra nyang na tabayang lé geutanyoe bak makhluk, bayang tersebut nyang tana peuék kepada Allah han trok. Walaupun takheun dalam sama bahasa, Allah kidam, kidam. Geutanyoe na kidam, na kidam. Teuma peue atra kidam geutanyoe? Kidam Allah hana kalimat hana bak Allah. Kidam geutanyoe, tanyoe wai toh lôn ngon ureuëng droeneuh nyang kidam. Peue atra kidam? Sawai. Sehingga kalimat tuha bak geutanyoe, pat tapakèk tuha bak geutanyoe? Kana pakèk kalimat tuha geutanyoe, aneuk miet barô sithon umu juga tuha. Ngon soe tuha? Ngon adék droe ilong jih, pajan lahé adék singoh. Nah, maka tanyoe kadang-kadang lumrah tapakèk kalimat tuha nyang ka akil, ya. Nyang ka janggot putéh, nyang ka reubah bak jak. Jadi kalimat tuha nyang tapakèk ya nyang ka overdosis 70 thon watèe. Padahai kalimat tuha juga sering tanyoe pakèk putra bak aneuk TK na, SD na, SMP na, bahkan nyang barô lahé na tapakèk. Ha, maka karena demikian, itu adalah bahasa. Bèk tapakèk bahasa nyoe geutanyoe makna kepada Allah, walaupun sama dalam ungkapan bahasa. Maka watèe kheun Allah Taala nyoe han sama dengan makhluk, hal terjadi Isra Mi'raj bèk tapike lé geutanyoe dengan kendaraan-kendaraan nyang han memungkinkan. Maka watèe lheueh Isra Mi'raj malam nyan geumeuhôi lé Rasulullah bandum kawôm, umat kafir Quraisy geumeuhôi ban bandum geupeugah keu Isra Mi'raj. Soe phôn nyang tukang bantah? Apa geuh? Abu Jahal. Nyan phôn tukang bantah. Kiban cara geubantah? Na geubantah laju kontan? Hana. Geukheun sagai, "Muhammad, bèk bak lôn sidroe kapeugah. Ya, kak meuhôi awak nyoe lé bandum. Nyak meuhôi tubena kawôm Quraisy mandum-mandum yue deungoe teuk keunan." Lheueh geuteumpok mandum geupeugah lé Rasulullah, "Lôn jak Mi'raj keudéh u langèt keudéh." Nyang hinan barô lé Abu Jahal geuseumalèe Nabi. Nyan beunan tapak, nyan dubnan langkah gaki, ho langèt ijak, ci bayang siat. Nyan geupromosi lé Abu Jahal. Meunyoe kon keu hana geubantah, sidroe geuh hana bak ngon peuseumalèe, ya. Maka geumeuhôi geutumpok keulompok-keulompok banmandum kafir Quraisy untuk seumalèe Rasulullah. Nyoe pakon? Kareuna akal han jiteurimong. Sedangkan Allah kalimat subhana bèk pike-pike ngon akal, nyoe atra lôn. Sedangkan akal geutanyoe lagèe bicara bunoe saling silih berganti. Baroe jih masa nèk geutanyoe boh lawah nyoe cukup berharga. Kareuna nyan nyang jeuet keu lampu panyöt lam rumoh. Masa nyan soe-soe mantong nyang na panyöt pakai minyeuk gas nyan ka cukup hayeue ka nyan. Tabandeng ngon boh lawah. Kemudian berangkatlah masa, iteubietlah bola. Panyöt teurungkeng nyan ka brat lom meucahaya, ka malèe ureueng pakai panyöt masak. Nah, panyöt culok jih ka malèe geuh. Óh lheueh nyan jiék lom, ka itamong listrik masôk desa, ka na bola. Óh lheueh nyan bola pih jinoe ka canggih-canggih, bola beureukoh na meuteulumpoe pih bola lagèe nyoe. Na bola nyang model jalan takengon meuputa-puta, meuputa-puta. Nah, jadi atra nyan putra, itulah akalnya manusia. Ék talo atau rawat, han talo. Karena generasi yang pertama adalah generasi mencetuskan barang gohlom na peuna. Kemudian generasi yang kedua, barang nyang ka na peuleubeh lom bak na. Kemudian mempromosikan, kemudian, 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 uroe nyoe ka tinggai peucanggih-canggih teusagai. Soe nyang paleng hayeue? Hayeue that-that ureueng jak peuna barang nyang gohlom na. Keucing jinoe putra, atra ka na tinggai peucanggih barang nyang ka na. Ék nan sagai akal geutanyoe. Tapi Allah kiban geuciptakan nyang han tialok lam pikeran geutanyoe nyan Allah ciptakan. Sampai 'et uroe nyoe Isra Mi'raj meunyoe tapasoe deungon logika pikeran geutanyoe nyang sempit dan ubit, han itamong. Ngon peue cit itamong? Deungon kacamata iman nyang tateurimong. Nah, maka karena demikian, iman geutanyoe padub na tinggi jiék untuk bisa jidampingi oleh akal geutanyoe nyak sanggob tateurimong hal-hal nyang aneh, nyoe kheueh iman nyang takeudepankan, tinggalkan makmum sebagai akal ataupun akal sebagai makmum daripada iman. Kemudian yang kedua, kalimat subhanallazi asra. Asra bi abdihi. Allah memperjalankan hambanya. Dalam kalimat tersebut terkandung syariat. Allah mampu secara hakikat bak kalimat subhana. Yang kedua, kalimat asra hinan adalah Allah memberlakukan syariat. Allah Khalik, Muhammad makhluk. Geutanyoe nyoe banmandum makhluk. Allah geubri aturan makhluk sesuai dengan syariat makhluk. Syariat geutanyoe makhluk ho tanak jak, peunak jak u lhok, cok Honda, pakai moto. Ho keunak jak, keunak jak keudeh u Turki keudeh, ék kapai. Nyang bandum adalah syariat. Putra syariat alat untuk peutrok bak geutanyoe maksud. Peureuka deuk ka ho taraba. Ini empat bu nyang kana. Sisa deuk, ha? Ka deuk raba makanan, ka grah raba ié, ka hék ya eu kaso. Maka geutanyoe mandum nyan adalah syariat. Nyang bèk lé geutanyoe 'oh watèe bak ibadat umat hakikat, 'oh watèe sosial lam keuhidupan umat bak syariat. Keupeue ka ceumeucue, kon ka keundak Allah. Geupeugah banmandum nyoe kon keundak Allah. Buet geutanyoe mandum geurak Allah, hana geugerak lé Allah. Hana jadeh buet, hana jalan. Keujeuet 'oh watèe hana jak u masjid geurak Allah, hana seumayang geurak Allah, ceumeucue geurak Allah, keujeuet watèe deuk ka hana geurak Allah. Barô telepon dan barô mampu dan barô setara. 'Oh watèe deuk duek jinan ka deuk nyoe, hana ka baju lé gohlom geurak lé Allah. Nyan barô cocok jawaban. Jadi nyan tanyoe kan tumpang tindih, watèe ibadat peukeue keudeh keu hakikat, watèe secara sosial, ha, peukeue bak syariat. Nyan keuh inoe hai tem. Maka karena demikian, geutanyoe pat tamudeb. Tamudeb alam syariat, suah geutanyoe takaji lewat syariat. Na sidroe-droe eunteuk Allah nyang geubalek lagèe adat syariat, nyan atra pribadi Allah. Ya, geutanyoe peureulèe kaya kiban keureuja keuras. Peureulèe carông kiban beulajar. Na lagoe kaya ngon meulumpoe ka jaga teungeut ka kaya, nyan kon urusan donya, kon urusan geutanyoe nyan. Nyan atra pilihan. Na lagoe jih, ileumèe laduni geubri lé Allah jaga teungeut ka malém, jaga teungeut ka jeuet jih, nyan juga kon atra geutanyoe. Nyan atra itreun keudroe nyan, kon nyan tolak ukur geutanyoe. Tolak ukur geutanyoe kaya keureuja carông beulajar, ha, peureulèe putra nyang peureulèe maka beurangkat daripada syariat nyang sesuai dengan adat geutanyoe. Allah sebagai Khalik, Muhammad sebagai makhluk, tetap geubeurlakukan syariat. Dan syariat beurangkat poh 3 malam dengan kendaraannya Burak, keudeh geujak u Masjidil Aqsa, Nyan adalah syariat. Sehingga tatanyong, keupeue meucéh burak ari? Peue hana mungken lé Allah geuangkat laju Muhammad ikudeh u langét ju langsong? Mungken. Pakon geujak geudampingi oleh malaikat Jibril asari? Pakon han sidroe geulaju keudeh peue? Ya geulé Muhammad peue? Kon, tetapi itu adalah pelajaran kepada geutanyoe. Ho nyang tajak beuna ngon. Lôn tuan mantong muda. Keubeutulan watée lôn duek Imum Syik di Masjid Blang Jruen, kheun Abu Imum Syik almarhum Abu Syik Wahab awai, "Teungku, ho nyang neujak beuna neubangon." Ha. Nyang kheun nyan, "Teungku, ho nyang neujak beuna neubangon." Nyan watée kheun ho nyang neubangon kon ka rayeuk lom buta cit, reubah di nan, tagét di nan, teuk ho nyang tajak beuna ngon. Bak saboh watée lôn duek ngon Abu Manan bak rumoh, geukheun lé Abu Manan, "Ilôn Teungku nyoe malam sidroe lôn hinoe. Mi ka geuwoe keudeh u lhok." Nyang keuh watée malam lôn na éh, lôn nak gunci pintoe pih tingak teuh, kadang-kadang poh 3 malam, itamong gob teuk ka han jeuet buka pintoe. Oh han tagunci pintoe pih takot trok jamé-jamé tak diundang mupoh 3 malam teuk. Nyan pih kon cit. Kiban cara nyoe. Nah, hak nyan keu ka geutanyoe, ka hayeu that geutanyoe, nyan kon komunikasi nyan. Tamupeugah-peugah that jih. Lôn peugah, meunyoe tamumat atra droe laju tanyoe Abu. Ya, atra geutanyoe putra, éh malam gunci pintoe. Masalah meuninggai tamong gob han jeuet tamong teuk tapeuseurahkan bak Allah. Ha, ya Allah, tugaih lôn, lôn tôp pintoe, gunci pintoe watée malam. Masalah lôn meuninggai han jeuet tamong gob nyan droe nyang urusan, ya Allah. Meunyoe tapudap lagée nyan droe teuh kadang-kadang poh 3 malam ka seukak jantong teuh, ék tahu bacut teuk droe teuh tajak buka gancéng pintoe. Ha, ka meuninggai teuh ideh bak pintoe, tamong gob. Ka mudah pintoe ka teuhah, boleh-boleh saja. Ya, nyang penting putra, bék tameuikat droe teuh ngon syariat droe teuh hana tagantung bacut pih dengan hakikat. Lôn peugah ata laén teuh, walaupun na rot jamaah nyoe nyang hana turi lôn, bahkan cit sang cit lahé sidroe nyang turi. Lôn peugah droe lôn keu peungalaman, mudah-mudahan beujeuet sebagai renungan, ya. 2015, ureuëng syik lôn tuan Waled ka brat sakét. Lam brat-brat sakét, abang lôn Asnadi na di Mesir mantong. Geutelepon keunoe, "Meunyoe meuninggai Waled, bék preh-preh lôn. Ka meuninggai Waled, silakan keureuja-keureuja laju lagée nyan, bék preh-preh lôn, lôn pajan trok lôn woe, ka keuh lôn woe." Lagée nyan geupeuglah até geuh nyan. 7 Ramadhan beurangkat Waled ba keudeh bak Zainal Abidin. 12 Ramadhan abang lôn Asnadi ka abéh di Mesir ideh. Ka abéh, watée ka abéh ka woe, nyan woe, nyan woe abéh. Keumudian geuwoe ju keudeh u Banda Aceh, malam 13 geuéh rumoh sakét ngon Waled, malam 14 Waled meuninggai. Ci peugét peumikiran siat, bepah lam paruet geuwoe-woe abéh, watée geuwoe keudeh rumoh sakét, 2 malam geudampingi ka meuninggai. Nyoe meuninggai keu mata geuh. Pakon lagée nyan geubri lé Allah? Mungken kareuna leukang até watée geubiarkan bék preh-preh lôn ka meuninggai, silakan beurangkat. Coba geutanyoe tabayang lé geutanyoe kadang-kadang meuninggai ayah, telepon lé aneuk di Aceh Selatan ideh, bék lé teumiyueb ayah. Preh lôn lé, ci bayang jeuem Aceh Selatan keunoe Lhok Seukon, padum jeuem? 12 jeuem, kiban ka jeunazah. Jeunazah meuninggai poh 3 malam meuklam. Peue poh iwoe aneuk trok keunoe? Poh 3 cot uroe, kiban ka manyét? Nyan ka jeuet keu manyét bin manyét lom hinan. Nyang susah, soe susah? Teungku Imum mungken jeuet jak jeuet kupi lé siat dang-dang trok iwoe. Geuchik mungken geupeulheueh bak Teungku Imum, ureuëng kueh kubu ho geujak. Lé ureuëng kueh kubu geunak woe geunak manoe, eunteuk ka payah jak sôk bajée nyan lom. Óh han geuwoe manoe, geuh nyan tanoh bak jaroe ngon bak gaki geuh ka meukrak. Jadi hana geuteumé rasa sôk bajée barô nyang gét jak manoe lé ureuëng kueh kubu bak geupreh geutanyoe dari poh 10 ka lheueh siap kubu poh 3 uroe keudeh duek na korban gob. Nyan pakon han meurumpok lagée nyan, gara-gara tameuikat bunoe. Ya, neupreh lôn lé, neupreh lôn lé. Pakon han tabi gambaran keupada aneuk geutanyoe, hai nyak ayah sakét, mak sakét, nyoe kah jiôh, teukeudi sakét mak, meuninggai mak, meuninggai ayah, nyoe teutap lôn peujalankan peusiap laju, ikah pajan trok kawoe, Kawoe. Mudah-mudahan ngon jibi keulapangan lagée nyan lé aneuëk keu geutanyoe, Allah geuintat. Kayak woe lé keudeh mak keu sakét, paih trok jih woe, paih meuninggai. Ya, maka tapeuleueh pertanyaan, peue treuk nyang keu nyan na syariat han tatem mumat bak hakikat. Walaupun keudeh lam alam geutanyoe duek mumat keupada syariat. Syariat mandum. Allah mampu seucara kon syariat, tapi Allah teutap geubeulakukan syariat. Ya, kalon kiban geupeugah lé Allah. Allah geuciptakan langét dan bumoe nyoe dalam jangka fi sittati ayyam, dalam jangka 6 uroe. Ya, tabalek teuh peurtanyaan, peue hana mungken ngon tiga klak, tiga klik geupeugét ju donya nyoe? Hasé dan mungken. Man pakon sampai 6 uroe dalam jangka waktu nyang lama? Nyang keuh geubi keu geutanyoe, tanyoe cukôp mahir bak keumetik nyan, bak komputer nyan cukôp tajam ka jaroe teuh. Tapi harus geutanyoe beuna, peue takheun, usahakan nyang semaksimal mungkin. Keucuali ka poh 6 seupôt, mugreb ka rhot ibang, ureuëng preh lhée droe teuk bagah-bagah hai, bagah-bagah hai. Nyan tapeupueng-pueng ujong jaroe teuh. Nyan hom. Tapi meunyoe mantong secara normal keureuja geutanyoe, keureujalah secara normal, bék teuburu-buru. Geutanyoe kadang-kadang mengkedepankan kepandaiannya, lôn ahli, lôn carông, lôn cukôp, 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 sehingga tameu'en keudroe teuh. Trok bak detik akhir baru tameureubot-reubot teuk. Nyang keuh bak meureubot-reubot nyan, Allah kadang geubalek carông geutanyoe jeuet keu keubodohan. Peue treuk keubodohan? Ha, karoh silap teuh, karoh nyoe, karoh jih, karena bak tapenteng meunoe kon. Ya, maka secara syariat berlakulah secara syariat. Geuba lé Allah hamba-Nya Muhammad, geuba keudeh nyang keuh untuk syariat dengan kendaraan burak. Hikmah ataupun peue treuk tujuan. Geupeugah lam saboh riwayat, dalam thon nyan Rasulullah meuninggai Abu Thalib. Phon meuninggai Khadijah, óh lheueh nyan 2 buleuen keumudian meuninggai Abu Thalib. Meuninggai Khadijah istrinya, meuninggai pusat ekonomi. Meuninggai Abu Thalib, meuninggai, peue takheun, sistem keamanan. Khadijah tukang dongkrak segi ekonomi, Abu Thalib tukang dongkrak dari segi keamanan, perlindungan. Jadi, dalam saboh thon dan dalam jangka waktu yang sangat berdekatan, mandua lé Allah geucabot balek. Maka geulisah Rasulullah nyang sangat brat. Watée geulisah nyan keuh geujak peumeu'en lé Allah Rasulullah. Ho geujak peumeu'en? Nyang keuh geujak Isra Mi'raj, geujak ba peuleumah alam-alam malakut, alam di luar angkasa meunyoe bahasa geutanyoe. Geujak peuleumah kiban langét peurtama, kiban langét keudua, kiban indah langét keulhée sampoe u ateueh keudeh. Nyak gadôh susah. Meunyoe tacok jalur lagée nyan, geutanyoe ka susah, meunyoe that ka susah mantong takurong droe teuh i rumoh, nyan tang-tang glah glok pingan payah bloe laén. Nyan meunyoe takurong droe teuh i rumoh watée ka susah, nyan mari-mari kiban, reuloh mari nyan. Meukiban cit watée ka susah teuh ka sôk mok pikeran ka hana paih kheun tanyoe rinong bak ayah aneuk miet, lé tanyoe ureuëng agam kheun bak mak aneuk miet, sôk bajée nyak tajak bak mall keudeh. Ya, nyan sang gadôh susah. Ya, teuma trok keudeh tamong ju pintoe nyoe teubiet pintoe jih. Nyan trok lom watée trok lom keunoe nyan. Kali na 2 jeuem tawét inan. Ya, wah, hana sapeue na meukan. Hana. Ya, konsep dia. Nyang penting até kali tajak tiap wéh mantong nyan ka. Ya, ka beres nyoe ka mangat. Ya. Cuma ka alasan jih nyan, tabloe milok, oh, pisang sinyak kek pruet. Ya. Tajak lom keudeh, raui jandok, empat jandok lembu sang geuh mata awai ho tapasoe. Ya. Sehingga 2 jeuem inan putra na tanggung bloe. Nyang na bepeng nyan keu tiket sagai. 2.000 rupiah. Ha, ka puléh siat geutanyoe. Ka. Jadi lagée nyan cara lé geutanyoe meunyoe tacok jalur sikap Allah geubi keupada Nabi geuyue, maka lam Quran geukheun, "Siru fil ardi fanzuru." Ha, berjalanlah kamu dalam dunia dan lihat-lihatlah. Maka dalam bahasa geutanyoe peue takheun, yak tamasya, yak rekreasi, Kalimat tamasya bahasa geutanyoe, rekreasi bahasa geutanyoe, berangkat dari kalimat Quran, "Siru fil ardi," berjalanlah. Tajak keudeh u Laôt Tawar lé geutanyoe, tajak ie terjun keudeh u Buloh keudeh, ya, u Sawang keudeh, putra tiak eu keadaan alam Allah, ciptaan Allah kiban. Maka ilmu falak nyang geucok oleh ulama-ulama nyang ahli di ilmu falak, meunyoe geutelusuri teuntang ilmu falak, nyan meutamah iman. Pakon meutamah iman? Dubna tata surya, pat mata uroe, pat buleuen, pat planet bumi, pat planet bintang, pat-pat nyoe. Óh watée geukalon, geupantau lagée nyan, iteubiet kalimat su lam babah, "Subhanallah," luwah that-that lagée. Jadi, meuhana tatelusuri alam nyang lagée nyan, tapike lagée nyoe, asai ka tajangak u ateueh nyang ka taeu nyan keuh nyan langét. Padahai pat langét? Hana mupat langét. Nyan awan nyang geutanyoe nyan meunyoe taék peusawat, pat awan nyan? Iyup, hana mupat deh, deh. Tapi tanyoe nyang taeu nyan tantong ada ka taeu keudeh ka langét. Nyang keu lagée nyan watée geuba lé Allah, geuba Rasulullah, geujak peumeu'en. Geutanyoe tajak meu'en, nyak takalon alam-alam nyak meutamah iman. Teuma na ulama-ulama geutham lagée, geutham kon diri jak tamasya geutanyoe nyang geutham, teutapi keulakuan cara keureuja geutanyoe. Watée kajak tamasya tanyoe ka ba band, ba musik, ba piano, ba gitar, nyan rot nan. Nyang keudua, watée ka tajak lé geutanyoe ka ngobrol meusapa-sapa jampu ureuëng inong agam, nyang keu rot nan. Oh, lheueh watée ka tajak lé geutanyoe ka tuwoe keu luho ngon ata, nyang peunteng jak khém raya-raya, surat-surat hura-hura hinan. Nyang keu jih, nyang geutham bukan diri tamasyanya, tapi nyang geutham adalah efek samping yang terjadi dari tamasya nyan. Ya, maka karena demikian geuboikot teuk, bék tamasya, bék, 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 karena nyan. Seukiranya tajak lé geutanyoe droe teuh seukeuluwarga, atau memang tajak lé geutanyoe sadé-sadé droe teuh lé geutanyoe, trok keudeh memang tanikmati keindahan alam, cukup indah. Nah, tajak u Sabang taduek binéh laôt keudeh lé geutanyoe, taduek teuk aki lam ie keudeh bak babah binéh ie, ha, i u. Nah, cukup indah lagée nikmati alam Allah nyang ka geuciptakan. Indah, cukup indah. Keu iman, meutamah iman. Nah, kembali kepada perjalanan Rasulullah, syariat nyang geuba. Lalu lam syariat tersebut Allah kadang-kadang geubalek syariat, geubalek adat, atra hakikat droe geubri lé Allah. Nyan atra hakikat nyan kon tolak ukur. Sehingga dalam ilmu tauhid geupeugah, bék sagai-sagai lé geutanyoe taanggab aulia Allah nyoe leubeh hayeue daripada nabi. Meunyoe tabaca kisah aulia, seb hayeue-hayeue keujadian. Di antaranya lôn baca kisah Wali Songo Sunan Giri. Mungkin tanyoe pih ka leubeh awai tabaca. Meunyoe lôn ka lôn baca, ibu-ibu bapak nyoe ka leubeh awai lom kan. Nah. Sunan Giri teungoh geuduek di ateueh puncak bukét geukarang kitab poh 2 lhée, poh 3 malam. Teungoh-teungoh geutrok nyan ka trok musoh inak prang gobnyan, inak seurang gobnyan. Nyang keuh ngon polopen geukarang kitab nyan, geusuet polopen, geutiek keudeh u yup. Polopen nyan mubah laju jeuet keu kreh, nyang keuh jih tukang keureuja laju. Ya, mangat soe lawan musoh-musoh jih? Nyang keuh ngon kreh gobnyan. Gobnyan pat geuh? Geuduek keudroe geuh mantong ipat ikeue meja teungoh geubaca kitab, keumarang keudroe geuh, ngon kreh sagai lawan. Pakon lé Rasulullah hana geujok tungkat mantong, geutiek tungkat keudeh, bah tungkat mantong keureuja. Gobnyan geuduek keudroe geuh rumoh. Tapi Rasulullah terjun lapangan. Rasulullah hadir lam prang. Bahkan Rasulullah na prang nyang luka geuh. Ha, dan jih, pukon luka patah igoe geuh. Pakon atra nyan? Nyan keuh nyang seubab kareuna Nabi ureuëng ba syariat. Jadi bék sampai lé geutanyoe han tapatéh Nabi, oh taingat seujarah aulia nyan cukôp hayeue-hayeue. Lé aulia ngon peulopen sikrek ilawan. Nabi sampai patah igoe-igoe geuh. Ya, kudu na korban para sahabat. Karena Nabi teungoh geuba syariat, ya, maka harus melalui syariat. Maka payah jak, payah korban, payah na rugoe segala macam. Kemudian cit kalon lom lé geutanyoe, oh watée Nabi geujak muprang, peue na meunang sabe-sabe? Hana, na meunang, na talu. Tabalek lom, andai kata Nabi watée geujak lam prang meunang sabe-sabe, hai tem kafé. Peue taprang Nabi, asai taprang? Talu laju, item prang. Hai tem, watée hai tem prang, hana keureuja, watée hana keureuja, hana syahid. Watée hana syahid, meuninggai sahabat hana syahid, meunang hana jeuet keu harta ghanimah. Pakon hana harta ghanimah? Karena han teueng prang. Ya, maka konsep Allah putra, geubi meunang, geubi talok, geubi meunang na nikmat cok laba. Geubi talok, geusyahid meurumpok. Ha, maka konsep lagée nyan nyang neuba lé Allah secara syariat, kerja keras banting tulang, pat meurumpok. Nikmat meurumpok donya na laba harta, nikmat meurumpok donya meuninggai syahid geukira. Nyan adalah syariat. Watée Allah geubi beda syariat bak Nabi, lagée lakée lé umat. Meunyoe gata Muhammad memang nyoe Nabi, nyan pat batée ubé raya, plah batée nyan ngon jaroe gata, lam batée nyan beuna aneuëk kayée, teuhah batée jibeudôh ju bak kayée beuraya ju keudeh. Lheueh gét raya jitreun lom u yup ubit-ubit itamong lom bak thon. Nyan ilakée, ék teukeujot teuh. Jangankan geutanyoe, Nabi sendiri teukeujot teuh. Ha, teuma karena Nabi watée ilakée nyan teukeujot langsung lapor. Ya Allah, lagée nyoe geulakée, keu jih lakée nyang hai lôb lam pikeran dilakée. Allah geujaweueb, "Muhammad, kon ata awaknyan lakée, nyan ata lôn nyan." Ha, man tugaih gata sagai peubuet lakée, lagée lakée. Lôn ngon pat tukang keureuja. Ha, keu geujak seumayang sunat dua rakaat lé Rasulullah, lheueh seumayang rakaat geuplah batée ngon jaroe beukah dua. Iteubiet laju aneuëk kayée lagée lakée di kafé bunoe dumpeue na. Watée teutôp keumbali, na jimeuiman. Ha. Dong ék göt keupala dinas teumpat bak geutanyoe, ék tatem patéh ata nyan. Ha. Keu jeuet keu keunoe. Peu kheueh salah ureuëng atô? Kon salah ureuëng atô, tapi geutanyoe na sifeuet bangkang lam até geutanyoe. Siapa pun orang yang mengatur, ngon keujujurannya geumeungatur, teutap lé geutanyoe tatabrak. Talawan. Pakon talawan? Memang peunyakét lam até geutanyoe peunyakét lawan. Ka, uroe nyoe sidroe talawan lé geutanyoe. Watée geutanyoe bak posisi gob singoh ka geutanyoe u ateueh, sidroe talawan, siatô droe gob laén ilawan geutanyoe. Nyan harôh tayakini. Huköm dua, huköm karma dan kon karma. Apabila memang keujadian hal nyang sama ateueh geutanyoe nyang takheun karma, ya, itu tinggai jaweueb macam ada droe awai. Ka. Lalu nyang keudua, apabila geutanyoe gét, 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 trok bak ureuëng di bawah geutanyoe hana gét keu geutanyoe, nyan huköm nyang keudua, putra keuneuk cuba geutanyoe kiban. Meunyoe geucuba geutanyoe 1000 meuseudeukah langsong 10.000 cash geubalah, mandum tem. Nyan mandum tem, cash sabab jawabannya. Nyoe meuseudeukah 10.000 gadôh péng 100.000, soe tem meuseudeukah? Meunyoe meutamah mandum tem, nyoe lheueh ibadat rugoe, soe tem? Sidroe aneuëk muda hantom seumayang meusigoe pih. Keubeutulan bak ijak teungoh meugreb nyan lewat ngon saboh meulasah, ipiôh teuba saboh meulasah. Keunoe asai meugreb nyan keu nyang barô sigoe seumayang. Lheueh seumayang meugreb, itreun ipudek honda iteubiet teuk. Ban iteubiet bak meulasah ijak na kira-kira na siat ijak ka meupeucét manok agam gob. Teubiet po rumoh geuyue bayeue manok agam nyan 300.000 ya. Icok keusimpulan lé aneuëk muda nyan, sigoe kuseumayang 300.000 rugoe. Ka nyang keusimpulan, ikali laju, meunyoe limong goe. Jadi, lé Allah geuneuk teh, nyan nyang ka kaseumayang jinoe peue nyoe, nyoe kaseumayang keu lôn, peue kaseumayang kana keubeutulan. Meunyoe geutanyoe ka biet-biet nyoe yakin tanyoe ikat até iman teuh keu Allah, apapun cobaan bala nyang geubi lé Allah, teutap geutanyoe bak thot. Ha, geutanyoe kon na taeu sidroe ureuëng hantom seumayang, hantom isôk bajée, pakaian nyang lagak-lagak, tapi mata-eu ka bajée jubah ka ngai jadidah. Dua uroe mantong tapeukhée ilée. Keuchik eu nai jak rumoh sakét jiwa. Ka enteuk kong watée ka jak dari likot jih keujimat dah ka eu na tu'um. Jadi bermacam tanggapan geutanyoe nyang hana gét padahai di jih. Biet-biet, ha, ka keuneuk mengubah alam. Ya, dak lam sinetron keunan kan dunia terbalik. Jih ka keuneuk meubalek. Ya. Tak, baru taakui nyoe pajan. 3 minggu keudeh. Hana iteubiet-teubiet lam meuseujid, bajée nyan teutabé pakèk. Oh, ka nyoe. Ya. Jadi 3 minggu tanyoe baru taakui Allah lagée nyan cit. Meunyoe baru phon jak seumayang nyan, nyan peue kai-kai jak bak lôn keunoe. Nyoe, nyan peue tra nyan. Peue, ha. Jadi geutéh teuh lé Allah. Begitu téh duroh laju keudeh. Ka kon. Ya, berarti jak minta-minta muka sagai bak lôn. Ya, itu syariat. Maka geutanyoe bék talingkeue aulia ka tatinggalkan Nabi. Hal-hal nyang aneh le bak aulia, karena aulia nyoe kon geujak ba syariat. Lé Nabi geuba syariat. Maka watée Nabi geuba syariat, harus Nabi dalam keuadaan susah. Karena geutanyoe umat susah. Nabi geuyue geutanyoe meuseudeukah, Nabi cukôp gasien. Seukiranya Nabi kaya geupeugah ubak geutanyoe, "Hai, beuna meuseudeukah beuh," roh tajaweueb geutanyoe, "Droeneuh nyoe mangat neupeugah." Karena droeneuh kaya, mangat bak Nabi. Nyai kamoe breuh cok uroe hana umpat. Keu singoh aneuk miet treun hana peue jok, neuyue lom meuseudeukah. Watée Nabi geuyue geutanyoe, "Hai, puasa beuh." Nabi geupuasa keudroe geuh, siuroe puasa, siuroe buka, siuroe puasa, siuroe buka. Geutanyoe Ramadhan sagai geupeuwajéb. Poh 5 ka teukumiet. Ya. Bék poh 5 that tamajô lom, ha. Ka, nyoe buleuen 3 geutanyoe puasa, jeuem buka puasa buleuen 3 poh 7 kureueng 10, gét jeuem bacut. Meuri bacut bak puasa, ha. Poh 7 kureueng 10 buka puasa. Meunyoe roh puasa buleuen 12 poh 6 lewat 20 ka buka puasa, hana tathèe pih ka buka. Nyoe poh 7 kureueng 10, teungoh 6 ka takumiet. Ya, ka takumiet hinan lé geutanyoe. Teuma meunyoe dum nan lé geutanyoe, rot na tanak cok lé geutanyoe keu ahli ibadat. Nyan sibuleuen sigoe. Nabi siuroe puasa, siuroe hana, siuroe puasa, siuroe hana. Maka geuyue bak geutanyoe puasa, awai Nabi keureuja. Maka geuyue bak geutanyoe, hai, jihad, jihad, jihad. Droe keu Nabi trôk lapangan, lagèe tabak meunoe. Pakon han geumeudoa mantong. Na lôn deungö bahasa. Ya, lôn deungö bahasa. Hana peureulèe geutanyoe jak jihad, geutanyoe duek mantong meudoa, meudoa mantong. Meunyoe nyan tamumat lé geutanyoe hana peureulèe jihad duek mantong, sunggoh ka hayeue geutanyoe ngon Nabi. Nabi pat hana geuduek i rumoh, geutreun jak muprang, komandan prang, panglima, ikeue lom geujak. Jadi meunyoe geutanyoe ka bèk muprang duek mantong nyan meudoa-meudoa mantong, até. Ha, balek teuk, bèk jak-jak u blang meudoa mantong beuna breueh woe u rumoh, até. Ha, nyan ka lagèe bunoe lom, pakon watèe hakikat ibadat pulang keu Allah, watèe ka sosial kehidupan ka pulang keu syariat. Nyan keuhinan hai tem nyatu. Ya. Ka. Kemudian dalam perjalanan Mi'raj, Malaikat Jibril neuhidangkan dua minuman. "Muhammad, gata peurjalanan ka jiôh ka hék, nyoe pat na ié dua boh glah, silakan jieb Muhammad." Dua boh glah geucok lé Rasulullah ié susu. Saboh glah ié susu, saboh glah ié arak. Maka lé Rasulullah geucok ié susu geujieb. Abéh geujieb, barô geupeugah lé Jibril, "Muhammad, beutôi piléhan gata, Muhammad. Nyoe ié susu, ié gleh, ié murni. Nyoe ié arak, Muhammad. Meunyoe gata tajieb ié arak, Muhammad, umat gata mandum mabök. Meuhana geujieb pih mabök, apalagi geuteumé jieb." Ya. Peue makna dua boh glah tersebut? Nyan sebagai kode keupada geutanyoe umat. Nabi dua boh glah ié susu dan ié arak. Geutanyoe umat putra, lam keuhidupan geutanyoe seulalu berhadapan hak dan batil. Seulalu berhadapan geutanyoe positif dan negatif. Positif negatif nyoe seulalu berdampingan dan berjalan sangat akur. Mulai daripada Nabi Adam hideh, positif Nabi Adam, Iblih nyang negatifnya. Nyan jitreun lom Nabi Muhammad, positif, lahab negatifnya. Ulama-ulama geutanyoe jinoe positif, na ureuëng jahé nyang negatifnya. Geutanyoe tajempol keupada Abuya Mudawali, ulama paleng, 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 na tukang hambat. Maka setiap na positif, na negatif. Setiap na hak, na batil. Tinggai geutanyoe teuh tapiléh. Tapiléh lé geutanyoe, nyan atra beutôi tacok, nyan atra hana beutôi atra hareuem, bék, tinggai piléhan teuk bak geutanyoe. Geutanyoe ka awai geupeugah ngon na buet, Nabi awai na buet ngon geupeugah. Tapeugah teuk lé geutanyoe, "Oh, hana kuteupeue." Jeuet takheun hana kuteupeue. Awai geupeugah ngon buet, Nabi awai buet, lheueh buet barô, ha, piléh nyan jieb Muhammad, nyan tayakheun jieb Muhammad saboh, geupiléh keudroe geuh Nabi geujieb ié susu, lheueh geujieb barô geupeugah, "Beutôi Muhammad, nyoe gét, nyoe hana gét." Geutanyoe jinoe, awai geupeugah, "Nyoe gét, nyoe hana gét." Tinggai teuk tapiléh keudroe teuh lé geutanyoe nyang teuh tacok. Maka atra nyang teujadi di lapangan bak geutanyoe hak dan batil, toh gét toh atra hana gét, ka taturi ka, óh watée ka taturi, woe keupada iman. Dubna iman geutanyoe. Nyoe mandum geutanyoe maséng-maséng geutanyoe dubna iman geutanyoe. Geubeudôh pak keupala dinas geujok péng 100 ribée bak geutanyoe. Nyang pat péng 100 ribée keu bloe bu siat bungkôh lhée boh bungkôh, ié jeuet lhée boh. Abéh péng 75 ribée. Padum balek? 25. 25 nyan, ék trok balek keu pak keupala dinas, peue tamong lam hék. Meunyoe trok ibalek 25 ribée keudeh bak keupala dinas, berarti ka nyoe nyan iman gleh iman. Tapi meunyoe 25 ribée lam hék, baru habéh, alah, 5 ribée teuk balek lagée pak maka tungkoh jak laju. Nyan keuh berarti iman teuk ék 25 ribée. Meunyoe ék na iman teuk ibi rumoh lé gob, tamong kafé, cukup mudah. Ibi moto lé gob ikot lôn, cukup gampang. Meunyoe duek 25 ribée tanyoe bisa takeulabui, ikeunoe nyoe. Ya, meunyoe moto saboh, rumoh saboh, ya, nyan jinan tabaca toh iman geutanyoe. Maka watée geutanyoe gleh, teugleh hana taceumeucue, teugleh hana tameujudi, teugleh hana tameuzina, teugleh hana tapoh gob, nyan peue ka gleh droe teuh, peue alam hai dukung. Untuk taneuk turi iman teuh lé geutanyoe, peue gleh droe nyan, peue gleh keunan alam hai dukung. Meunyoe memang gleh droe teuh lé geutanyoe, nyan jeuet jak u Bali dan jeuet jak Pulo Iboh Sabang keudeh, lôn kong iman. Tapi meunyoe iman geutanyoe keunan alam hai dukung, nyan bék lé jak u Bali keudeh. Ikheun lé ngon, jak di ateueh iman lé keudeh u Bali, jak. Ék kong iman teuh, Tuhan. U Pulo Iboh Sabang keudeh, di ateueh iman sigoe bak awak madé-madé keudeh. Ék kong iman teuh, Tuhan. Meunyoe ngon 25 ribée bunoe mantong tamong lam hék, bék lé jak keudeh Pulo Iboh. Han trok keudeh iman ka abéh. Nyoe kon lôn peugah bék cok 25 ribée bunoe. Ka tacok peugah sagai. Hai pak, hai bapak, na leubeh péng 25 ribée, adak neuyue gob pih lakée CRBT. Ha, mana daripada jok keu gob? Ha, keu tapeugah ka jeuet. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bunoe putra. Hana peugah, hana sapeue pih jih lôn baju keudroe teukeunong. Nyan iman. Maka keunan demikian padub na iman geutanyoe ta-eu di lapangan geutanyoe. Na teumpat kan? Watée ka udeb pesta bak rumoh. Na ureuëng-ureuëng kon nyang ka geupeusiab aju até leumo saboh keudang geupasoe aju keudeh bak jih nyan. Oh. Nyan teuingat geuenteuk poh 6 sira geuwoe teuma saboh rumoh enteuk, laén kuwoe aju geuba nyan. Keubeutulan na ureuëng laén tukang nyang putra ka meucak lam keureutah bak jeundela nyan pat. Geujak pinah teuk lé awak laén. Watée nyang geunawan geuraba-raba teuh hana lé. Ha, geuraba-raba hana lé, hana lé, hana lé. Nyan lagée nyan, putra, pat iman teuh. Iman teuh ék até leumo sagai. Ya. Na lom pesta bak rumoh, barangkasoe rumoh, bila nyan hana gét atoran daripada ureuëng tuha lam gampông, ék sikilo nyan na gadôh di leumo. Ék 2 kilo na ijak u yup tika keudeh. Ék na iman geutanyoe? Nyang keu ék 2 kilo leumo sagai. Cuma meunyoe ék that iman teuh, keupeue nyang taneuk berhadapan dengan hal nyang peureulée rayeuk? Maka iman geutanyoe nyoe kon iman droe tanyoe, peue teuma cit iman kareuna keuseumpatan hana. Pakon hana ceumeucue, kok han kuteujeuet na jih. Hana, bukon ureuëng hana pre-pre, tetapi na nyang han kuteujeuet. Jadi, ka, geutanyoe hana maksiet kareuna hana keuseumpatan, kon kareuna iman. Iman teuh. Ya, maka kareuna demikian, taikat ngon Isra Mi'raj untuk ba iman. Padub na iman? Ya, dua keulompok teujadi. Lé Isra Mi'raj nyang meutamah iman, meutamah laju-laju, nyang iman-iman kundo jeuet keu munafék laju, bahkan jeuet keu kafé. Nyang meutamah iman laju, Abu Bakar. Abu Bakar kon bak Nabi langsong geuteurimong lé gobnyan na Isra Mi'raj. Awak laén jak peugah. Hai Abu Bakar, kudeungoe Muhammad jih ka Isra Mi'raj. Geutanyong Abu Bakar, "Ikah soe peugah?" "Hai Muhammad peugah." "Meunyoe Muhammad peugah beutôi." Na langsong? Hana. Tapi meunyoe nan Muhammad laju nyoe bak Abu Bakar. Nah, ipak lé Abu Jahal. Langsong abah Rasulullah ngon punyueng Abu Jahal. Tapi han geupatéh. Nyan dum nan, nyan putra salah. Até patéh. Iman patéh. Karena cinta that Abu Bakar kepada Rasulullah, asai bée mantong ngon Rasulullah, barangkasoe jeuet, teutap nyoe. Lé Abu Jahal putra benci that até keu Rasulullah. Adak abah langsong nyang deungoe teutap hana takui. Ya, maka iman geutanyoe nyang keunyan. Tanak céb-céb iman, peureuna iman geutanyoe, tateurimong ka Isra Mi'raj, tateurimong. Lalu hai di lapangan geutanyoe sehari-hari nyang pergaulan deungon ngon geutanyoe, tateurimong secara iman, tateurimong. Meunyoe ka tateurimong secara iman, geutanyoe ka geukheun kana iman, walaupun keudeh taneuk hafai wujud qidam baqa 20, kadang-kadang awai, peue awai lah. Awai mutakallim ngon wujud kadang-kadang. Lagèe Nabi 25, ya. Nyang Nabi nyoe 25. Ha, beujikheun teuk jatuh teuk, nyang bèk meutuka Adam ngon Muhammad mantong. Phon Adam keu Muhammad, nyan mantong bèk meutuka. Nyang laén, ho mé. Ha, ya. Nabi Daud aneuk Nabi Sulaiman, ho mian. Ya, padahai Sulaiman bin Daud. Ya, Yahya, Zakaria, Zakaria, ya, nyang umu balek-balek nan, ho minan. Nyang penting Nabi Adam ngon Muhammad nyan mantong dua po bèk meutuka, nyang jiteupeue lé gob hanjeuet teuh nyan. Ya, ya. Jadi kesimpulan pertemuan geutanyoe bak uroe nyoe, momen Isra Mi'raj perjalanan Rasul geutanyoe teurimong deungon iman, lalu nyang jiteurimong lé akal, tayue meuintu akai geutanyoe bak iman, sehingga tateurimong lé geutanyoe Isra Mi'raj, dan Isra Mi'raj tersebut adalah untuk Allah geuneuk peubangga di antara sekian nyan na nabi dan rasul, nyang geuneuk peubangga peuleubeh itulah bak Rasulullah. Na Nabi Musa kalam tu. Na nabi laén Ibrahim ék u langèt watèe ka lheueh meuninggai. Tapi Rasulullah geurangkul mandum, berkalam langsung dan kalon langsung di alam donya, maka geuangkat keudeh. Itulah Nabi Muhammad geutanyoe, Sayyidul Mursalin.